Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balinduang kito kabake Allah, mamuji kito bake Muhammad, dianjuang pangulu saandiko, malin jo tuangku nan sakitab. Lapeh kapado cadiak tau pandai, urang nan arif bijaksano, taruih kabake bundo kanduang, urang nan duduak jo sukatan. Nan mudo salendang dunia, panjawek sako jo pusako, harapan ayah jo bundo, padi nan masak bilang tangkai. Mangko mamintak ampun, malah sayo mangatangahkan apo nan taniek. Ditatiangkan ka tangah-tangah, kok sentiang tolonglah bilai. Kok batuka lapa jo ma'ana, anjak dek mamak ka nan bana. Atau asiang balain sabuik, paham di batin nan ka manyudahi. Apo nan ka manjadi pokok pangka, awa nan bapamulaian, akhir nan bakasudahan, iyo ditantang adaik Minangkabau. Tasabuik dalam pituah, kok tabang basitumpu, kok inggok iyo mancakam. Tantang nan ma, iyolah ditantang suku. Adapun Minangkabau adolah satu-satunyo etnis nan terbuka terhadap urang asiang. Urang Minang bisa mambukak pintu untuak urang lua Minangkabau agar bisa manjadi urang Minang, dengan jalan mangaku mamak. Tu untuak urang lua dari Minang. Inyo bebas, inyo bebas mamiliah suku apo sajo. Abasa tantangan urang Minang nan bapindah tampek atau manyumando ka daerah lain, tapi di wilayah Minang juo. Apo kok harus batuka suku atau mangaku mamak pulo? Indak. Cukuik dengan mancari suku inyo di daerah itu. Kok ndak ado, setidaknyo kama dakek sukunyo. Pituahnyo, ditinggakan induak ditapati induak, ditinggakan mamak ditapati mamak. Beres. Tapi di siko acok tajadi, dunsanak. Rusak binaso pagarahan adat, antah dek ndak tahu, atau pura-pura ndak tahu, atau memang tak mau tahu. Basuo dalam kucikak, asak tungku, asak laka diasak ka dalam parak, asak suku, asak gala, amuah kawin jo dunsanak. Di siko kami cubo mangambang nan talipek, mangaka laweh, pacahan-pacahan suku atau namo lain atau kama dakeknyo suku-suku di tanah Minang. Dunsanak pandanga, manuruik sejarah nan kami tarimo, adapun kito ko adolah rumpun ras Malayu, Deutro Malayu, kecek ahli sejarah, dan Proto Malayu. Artinyo Malayu Tuo dan Malayu Mudo. Umumnyo menghuni daratan Nusantara sampai pun ka Minangkabau, Malayu juo namonyo. Ado di Malayu Deli, ado Malayu Malaysia, Malayu kito sadonyo. Sudah tu baru dibagi-bagi Malayu ko. Manuruik pambagiannyo di tanah Minang, adapun pambagiannyo nan partamo banamo Malayu Ampek Paruik namonyo. Kaduo, Malayu Limo Kampuang namonyo. Katigo, Malayu Anam Niniak namonyo. Kaampek, Malayu Sambilan Induak namonyo. Moh kito rantang ciek-ciek. Adapun Malayu Ampek Paruik tadi terdiri dari, partamo suku Malayu, kaduo suku Kampai, katigo suku Bendang, kaampek suku Lubuak Batang. Nan kaduo Malayu Limo Kampuang, terdiri dari suku Kutianyie, suku Patopang, suku Banuampu atau suku Bariang, suku Jambak, dan suku Salo. Tu cieknyo tu. Nan katigo banamo Malayu Anam Niniak. Terdiri dari suku Bodi, suku Singkuang atau Sumpadang, suku Sungai Napa, suku Mandailiang, suku Caniago, suku Balai Mansiang, suku Sumagek, suku Supanjang, suku Panyalai, suku Mandaliko. Tu ciek lo nyo tu. Ma nyo nan dikatokan Malayu nan sambilan induak? Terdiri dari suku Koto, suku Guci, suku Piliang, suku Payo Bada, suku Tanjuang, suku Simabua, suku Sikumbang, suku Pisang, suku Paga Cancang. Ah, tu ciek lo nyo tu. Akini tobaliakan kaji ka pangka. Adapun Malayu nan ampek paruik tadi, nyo terpecah lagi. Terpecah sabanyak-banyaknyo, baserak sapanjang bumi Minangkabau, bia di luhak, bia di rantau. Di antaronyo tasabuiklah Malayu Panai, Malayu Gadang, Malayu Gantiang, Malayu Ampek Niniak, Malayu Bariang, Malayu Rantau Kataka, Malayu Kumbuang, Malayu Durian, Malayu Kecik di Lunang, Malayu Durian Limo di Solok Selatan, Malayu Badarah Putiah, Malayu Baduak, Malayu Balai, Malayu Baruah, Malayu Bendang, Malayu Bonsu, Malayu Bosa, Malayu Bungo, Malayu Cikarau, Malayu Gandang Perak, Malayu Kumbuak Candi, Malayu Kumbuak Arum, Malayu Lampai, Malayu Lua, Malayu Panjang, Malayu Patar, Malayu Siek, Malayu Talang, Malayu Toboh, Malayu Tongah, dan Malayu lain-lain, dan lain-lain, dan lain-lain. Jadi, kapado dunsanak nan indak taimbau tasabuik sukunyo, bukan baarti tak ado, mungkin dek kami nan dak tatarimo, idak takaruak sabi gawuang, idak tatinjau satawai sabi raso. Maaf jo rila kami mintak, mudah-mudahan sapanjang nan kami sabuik tadi ado manfaatnyo. Wallahu alam. Banyak maaf. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.